Bu anasınıñ, babasınıñ evi degil, olarnıñ özüniñ doğğan evi, özleriniñ qurğan evi olmadı. Olar er vaqıt kirada yaşadılar. Bu azbarda olğan evde kirada yaşaylar olar. Ev o tarafta qala. O tarafta, o örme ev olğan. Mına, soñ o astta ağaçlar çürip-çürip, ev yavaş-yavaş, yavaş-yavaş deñiştirdiler. Deñiştirdiler ana. Ale daa mına deñiştir, balka neleri bar, arqalıqları körünip tura bu yerden. Ev bar. Ne, Bekir Çoban-zade doğğan ev dey. Amman o hata. Anası, babası yaşağan, kerada yaşağan ev eken. Bu evden saibi, bana aytıp aldım, saibi olarnı ne dedi, quva, soñ olar o tarafqa, özümizge oşağan fuqareler yaşağan mallege barıp yaşadıq, dey. Mallede, Qara Çora mallesi. A bu Yıldırım mallesinde baqa mına bu. Sovet ükümeti tizilgen soñ, bularnıñ dendayın işçisiniñ mezarını dendayın alıp taşlaylar, baş taşlarını, bu yerge soñ Stalinge abide, Stalin sağ eken vaqtında abide qoyalar. Abide qoyalar Stalinge. Soñ cenk vaqtında bomba tüşe bunda. Ağız-ağızdan, qartlardan eşitkenime köre, mına, bu yerde demek üç tane azizimiz kömülgen. Bir vaqıtları biz, men yazdırdım, doquzıncı, on ekinci asırlar dep yazdırdım.